cynrychioli Cymru am yr eildro. Wrth i fynd i hyfforddi gyda Charfan Cymru dechrau mis nesaf, ac yna chwarae ail gêm hi yn hwyrach yn y Gwanwyn, mae Casi yn lys grenad gwych i bêl-droed merched. Ar ôl i ti ware yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon yn Hachwedd 2021, beth oedd y brofiad di yn ystod y cyfnod na? So felly, yn ystod y cyfnod yma, dathon ni gyd fel un sgwad, oedd 20 ohono ni, a dathon ni fel un tîm fawr i wario 2 gêm yn erbyn Gwirionedd Iwerddon. Felly, dathon ni at ein gilydd, cafon ni llawer o training sessions i ddod i nabod ein gilydd, i wario'n agos ar y ca a supporto ein gilydd, chymod? Iawn. Y disgrifion fras felly, yr hyn i chi'n neud yn y garfan cyn y gemau yma. So felly fel wedes I, byddwn ni'n cael training sessions yn ystod y dydd, byddwn ni'n cael amser i cael recovery, eto wedyn dod mlaen gyda'n gilydd a jyst dod i nabod ein gilydd mewn amser byr, really. Ie. Beth yw dy hoff beth di o fod yn rhan o'r garfan? Os fi'n onest, mae rai fod y pobl, mae y pobl fi wedi gwrdd â wrth mynd i'r camp diwetha, mae wedi bod yn anhygoel os fi'n hollol onest, fel pobl newydd, dau mlaen dyn nhw'n iawn, mae jyst yn neud e lot well. Beth yw dy top tips di i ferched neu fechgyn sydd yn angerddol dros bêl-droed ac eisiau cynrychioli gwlad fel i ti wneud? Top tips fi yw, jyst rhowch popeth mewn sydd gyda chi, os chi'n mynd i wario gêm, dewch off y cae na yn gwybod bod chi wedi rhoi 100% mewn. Rhowch eich gwaith mewn a gewch chi fe nôl syth. Mae wedi weithio. Top tip da, os wedai. Os gyda ti ddyfyniad neu rhywbeth sy'n ysgogi ti syrenu ar y ca chwarae? Felly, dyfal donc ydy'r garreg. Dyna beth oedd fel y quote, dylen ni weid, yn yr ysgol gynradd, felly Carreg Hirfaen. Ond i fi, mae'n meddwl, rhowch popeth mewn, newch eich gorau, chymod? Ie. Beth oedd dy ysbrydoliaeth gwreiddiol ti i chwarae pêl-droed? Fy'r ysbrydoliaeth oedd fy nhad. Mae dad wedi tyfu lan, tyfodd e lan o'r pêl-droed. Oedd e wastad yn y bwt fel i fi neu nawr, chymod. Chwaraeodd e am y tawe a Cymru, a mae wastad wedi bod yn ysbrydoliaeth i fi, a fi clywed yn ffiti dad fel fi wedi gwneud na fyd. Fel glywon ni gyda, ti'n hyfforddi lot i gael syrenu ag y ca. Sawl gwaith ac ymle ti'n ymarfer yn wythnosol? Felly, dwi hefyd yn un athleta hefyd, so ar nos lun, just dim really gêm dy fi, wel, just dim byd, hyfforddi na dim byd. Ar nos fawrth wedyn, bydden ni lawr yn Gyfyrddin, gyda clwb Cymadden Harriers, bydden ni'n treino athleta wedyn. Nos Fercher, bydden ni lawr yn Pontypridd, am training am 2 awr, sydd yn lot. Wedyn, nos Iau, allan ni mynd lawr i Gyfyrddin eto, ond mae wastad eisiau res, chymod. So bydde hwnna gyd yn dibynnu. A nos Wener wedyn, bydden ni lawr Pontypridd eto, 2 awr arall o training. Di Sadwrn bydde ddim gen i dim byd, a wedyn di Sul, mae gyda fi gêm wedyn gyda'r academi. Amseglen prysur iawn o Cyfweliad. Cyn i ni fynd, just cwestiwn bach cyflym. Gyda datblygiadau i'r ganolfan hamdden sydd gyda ni fan hyn, tu ôl i ni, tu blaen i ni hyd yn oed, beth yw dy farn di am y datblygiadau sydd i fod dod i'r ganolfan? Fel o'n i'n gweud, mae Llambed yn dre fach, ond i cael rhywbeth fel hyn i'r dre, mae fe'n anhygoel. Dwi'n gwybod am llawer o bobl dron yr amser hyn nawr sydd wedi mynd i'r gym a rhoi membership. Dwi'n gwybod llawer o bobl, a mae'n neis glywed na Llambed, really. Jyst i wella lles pawb yn y fe, mae'n, really dda. A wedyn ni, y rhagolwg o gael ceie 3G, jyst tu ôl i ni fan hyn, a'r geie chwarae'r coleg, beth i ti'n feddwl o'r datblygiad cyffroes yna? Wel, i fi, mae'n rili gyffroes os fi allan onest. Wrth i fi dyfu lan o wastad rhaid fi drefeili fel bydde popeth tua awr o'r Gyfyrddin, t'mod. Ond os ti moyn cael ca 4G, mae fe yn Aberystwyth neu Gyfyrddin, a gyda ni yn Llambed, dim ond cael hoci sydd gyda ni. So dwi'n meddwl bydde'n briliant i cael hwnna lawr gyda ni, achos mae dyn ni llawer o sêr yn local gyda ni de, a bydde lot hawddach i rhieni neu teulu sy'n trefeili nhw.
Ie, bydde fe'n ganolbwynt i chwaraeon. Bydde, A bydde fe'n hollol. denu mwy o bobl falle. Cytuno, ie. Diolch yn fawr, Casi. A phob lwc ym myd y pêl-drod ac ym myd yr athletau. Ac yn wir, edrychwn ni ymlaen at dy weld yn cynrychioli dy wlad unwaith eto. Diolch. Diolch yn fawr.